Ya, kembali lagi bersama saya Wendy Syamsuddin. Ya, seperti yang kalian bisa lihat di depan saya ini ada sebuah device. Ya, sebuah device laptop yang sudah tidak asing lagi bagi kalian, bukan? Ya, ini adalah Asus ROG yang dikhususkan untuk para gamers. Ya, tidak harus para gamers sih yang harus membeli laptop ini, tapi bagi kalian yang suka main game atau suka melakukan pekerjaan yang berat melalui laptop atau perangkat kalian, laptop ini menjadi alternatifnya. Ya, tanpa basa-basi, mari kita unboxing si device satu ini. Oke. Oke. Ketika kalian membeli laptop ini, kalian akan mendapatkan satu buah box besar, ya, seperti ini. Ini sudah saya buka sebelumnya, dan di dalamnya kalian akan mendapatkan sebuah tas. Ya, sebelumnya tas ini sudah saya buka plastiknya. Ini dia. Ini sebuah tas backpack, tas punggung ya, dari ROG. Ya, seperti itulah. Tas ini akan saya review di video tersendiri. Oke. Dan ini ada box di dalam box. Oke, saya lihat tas yang satu itu. Ini sangat berat ya. Kita ginikan saja. Ya. Ini dia box yang sudah saya unboxing dari box yang besar tadi. Kita lihat ini tampak depannya seperti ini. Oke. Oh ya, mungkin kalian ingin melihat baik sisi lain dari box yang besar tadi. Oke, mari saya singkirkan ini terlebih dahulu. Ini sangat berat. Oke. Sebentar. Oh. Oke, ini box besar ya. Ini tampak depan. Sampingnya. Ya, ini seri yang saya beli. GL553V. Kita lihat bagian belakangnya. Ini ada keterangan ini, komputer laptop netbook Asus diimpor oleh PT Sinex. Ya, seperti itu. Ada peringatan tentang baterai. Ya, seperti itulah. Oke, sudah selesai. Oke, saatnya untuk membuka box yang satu ini. Oke, sebelum dibuka, kita lihat bagian atasnya ada tulisan Strix. Ini tempat untuk mengangkat ya. Ini ada logo ROG dan tulisan Republic of Gamers. Ini bagian belakang. Oh, maaf. Ini ada Mac. Yang ini adalah aplikasi buat secure si laptop ini. Ini tipe laptop ini ya. Bagian depan sudah tadi. Enggak, langsung saja kita buka. Ayo, ada di dalam ini. Oke. Oh, ya, seperti inilah yang akan kalian lihat pertama kali jika membuka box si ROG ini. Ya, di sini ada logo ROG ya, seperti lambang mata sebelah mata. Jadi tapi laptop ini tidak dipandang sebelah mata. Ya, memang jelas, maaf.
Ya, ini dia si perangkatnya, tapi kita tidak akan lihat laptop ini dulu. Kita akan membuka yang ada di dalam ini. Ya, ada 3 bagian, kiri, tengah, dan bagian kanan. Tebak ini isinya apa? Ya, ini isinya kabel pasti. Betul kan? Ini saya pernah buka juga. Kita taruh sini dulu. Ini kita lihat saja. Ini nggak penting. Ini ada sebuah kaset dari Asus. Jadi buat apa? Install aplikasi khusus Asus ROG. Contohnya itu kayak apa sih, Aurora ROG kayaknya, yang buat ngatur apa keyboardnya itu. Ya, dulu. Ini ada sebuah warranty card. Jika kalian membeli sebuah alat elektronik itu pasti ada. Dan ini ada panduan penggunaan. Oke. Yang terakhir pasti ada adapter. See? Adapter Asus sangat besar. Oke. It's good baby. Sekarang mari kita tutup dan video ini belum berakhir. Oke. Sekarang kita masuk ke inti konten video review kali ini. Oke. Ya, 1, 2, 3. Saya akan buka ini secara langsung. Ya, ini dia laptop ROG. Mari kita lihat 1, 2. Sebelumnya itu tadi di box kalian bisa lihat ada tulisan Strix. Oke, jenis Strix ini maksudnya itu adalah garis yang ada di sisi kanan dan kiri logo mata atau logo ROG. Oke. Udah, tanpa basa-basi kita lihat. Oh, ini sudah menyala. Oke, sudah menyala. Kita lihat gambar itu. Oh, sungguh cantik. Keyboardnya juga bisa menyala. Ini bisa disetting ya menggunakan aplikasi yang dari kaset yang kalian bisa dapatkan di kaset ini. Ya, ini bisa ngatur warnanya, misalnya ini ungu bisa kalian atur menjadi biru, pink, atau warna-warna yang sudah ada di aplikasi. Oke. Jadi ini kenapa bisa hidup? Karena saya sudah menginstal Windows dan game-game Steam lainnya untuk keperluan saya ya tentunya, dan juga untuk keperluan review kali ini. Oke. Makanya support channel ini biar makin besar, dan juga saya bisa membeli tripod yang bercanda-bercanda. Saya membuat video ini untuk berbagi informasi saja. Oke, kita matiin dulu. Sleep maksudnya, bukan matiin ya. Oke. Oh ya, spesifikasi laptop ini bisa kalian lihat di sini ya. Ini merupakan spesifikasi dari Asus GL553FD. Ya. Dia memiliki tipe prosesor berjenis Intel Core i7 dan prosesor onboardnya tentu saja itu adalah Intel Core i7 yang merupakan prosesor generasi terbaru dari Intel. Ya. Dan Asus ROG ini memiliki memori RAM itu sebesar 8GB DDR4. Kita melihat spesifikasi lengkapnya, mari kita lihat apa aja yang sudah saya download tadi. Ya. Oke, kita hidupkan. Oh ya, tombol powernya ada di sini ya. Nih, di bagian kanan atas. Oke, kita singin aja langsung. Cukup sulit. Oke. See? So beautiful. Ini beda ini cewek aku. Ya, canda lah. Aku jomblo. Oke.
Ini aplikasi yang sudah saya download. Oke, ini Steam. Ya, kalian sudah pasti mengenal Steam. Oke, semua demikian unboxing yang dapat saya lakukan pada hari ini. Ya, terlalu formal ya, bahasa bodoh. Ya, cukup sekian unboxing ini. Jika ingin reviewnya, oke, akan saya berikan nanti. Saya akan memberikan review bagaimana saya memainkan game di laptop ini. Apakah VPS-nya itu sama dengan saya memainkan laptop jadul saya, atau malah ini lebih bagus kinerjanya. Oke, terima kasih sudah menonton. Mohon maaf jika saya rada-rada gugup ya. This is my second time to make a video. Okay, so forgive me guys. Okay, terima kasih. Don't forget to subscribe.